Cara menghilangkan rasa serak di tenggorokan. Jadi ini solusinya. Teman-teman, kita akan berbagi sedikit pengalaman ya mengenai bagaimana cara membuat herbal penyembuh batuk atau tenggorokan yang serak. Bagaimana rasanya kalau kita sedang mengalami rasa batuk-batuk ataupun serak di tenggorokan, apalagi sedang bersama kawan-kawan kita lagi ngumpul, tahu-taunya di tengah perbincangan kita muncul rasa tenggorokan gatal dan serak, kemudian batuk-batuk. Aduh, rasanya itu tidak nyaman sekali, sangat-sangat tidak nyaman ya. Yaitu gampang cara mengatasinya, sangat sederhana ya. Saya siapkan 2 buah jeruk limau, kemudian saya siapkan madu, dan juga saya siapkan air. Nggak apa-apa pakai air hangat ya. Jeruknya kita garam di atas kompor sampai warnanya hitam seperti ini, teman. Sebenarnya tidak masalah. Kenapa? Karena di dalamnya kan tidak hangus. Yang hangus cuma di kulit luarnya doang, teman-teman. Adapun alat yang saya siapkan adalah saringan jeruk, kemudian 1 buah sendok, juga 1 buah pisau ya untuk mengiris jeruknya nanti, kemudian cangkir saya siapkan. Nah, seperti apa cara pembikinannya? Mari kita ikutin sampai selesai. Langsung saja kita ikutin caranya. Pertama-tama jeruk limau ini kita belah menjadi 2, teman-teman. Ini pisaunya tajam sekali, teman-teman. Oke, kita belah menjadi 2, teman-teman. Oke, teman-teman, ini udah matang nih, teman-teman. Nah, kita belah menjadi 2 bagian. Kita saring, teman-teman, di sini. Oke, teman-teman, kita saring sampai airnya keluar. Diusahakan tangannya harus bersih ya, teman-teman ya. Oke, satu lagi. Rumahnya segar sekali, teman-teman. Kita ambil madu secukupnya. Harus madu yang asli ya, teman-teman ya. Oke, saya rasa 2 sendok cukup ya, teman-teman ya. Kemudian kita ambil air hangat secukupnya, teman-teman. Oke, saya rasa nggak usah banyak-banyak. Baik, teman-teman, tadi cara proses pembikinannya. Pertama-tama saya siapkan 2 buah jeruk limau, saya kumbah bersih, kemudian saya garam di atas kompor. Walaupun warnanya agak hitam, tapi dalamnya juga tidak ikut hangus. Sebenarnya tidak apa-apa, teman-teman, itu tidak pengaruh ya. Nah, yang kedua, jangan lupa kita siapkan madu seperti tadi, 2 sendok. Jangan lupa dikasih tambahan air hangat ya. Nah, kemudian kita aduk ya sampai madunya ini larut sampai merata, teman-teman. Setelah itu barulah kita konsumsi. Cara menghilangkan rasa serak di tenggorokan ya. Nah, jadi ini obatnya, solusinya, teman-teman. Dan obat herbal ini saya dapatkan dari orang-orang yang memang sudah berpengalaman di herbal, teman-teman. Lalu saya praktekkan, ternyata khasiatnya luar biasa, teman-teman. Jangan lupa minumnya sebelum sarapan pagi, bangun tidur. Itu rasa serak itu biasanya masih menempel di tenggorokan ya. Nah, kita bikin, kemudian kita minum. Dan jangan lupa minumnya pagi dan sore, sebelum tidur juga sama, bagus juga ya. Tenggorokan itu mulai gatal-gatal itu biasanya pas tidur malam, teman-teman. Maka dari itu kita siapkan setengah cangkir air, jeruk limau,
ditambah madu, maka itu akan merasa segar di tenggorokan ya. Demikian teman-teman, semoga ramuan yang saya bikin ini dapat bermanfaat untuk teman-teman para pecinta YouTuber. Oke, terima kasih yang sudah mampir di channel ini. Jangan lupa teman-teman tetap ikutin terus channelnya dan dukung dengan like, subscribe, tulis komentar di bawah. Kira-kira jamu apa yang perlu kita bikin teman-teman. Demikian teman-teman, sampai ketemu lagi di channel Ramuan Herbal berikutnya. Bye-bye.